Allah Subhanahu wa Ta'ala neujok udeb keu geutanyoe, nyang udeb nyan ka tajalani mulai geutanyoe lahé keunoe u donya euntak uroe nyoe. Nyan udeb teuseubut keulah seumata-mata untuk meunikmati apa nyang ada saja. Keulah udeb nyan hanya seukeudar untuk meuncari sesuatu nyang hanya nikmat 'et reukung mantong. Keulah udeb nyan untuk meuusaha sesuatu nyang nikmat 'et tapakèk, 'et taduek, 'et tapajoh, 'et taéh, kon. Akan teutapi keutahuilah nyang bahwa udeb nyang neujok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keu geutanyoe uroe nyoe, apakah lam udeb nyan teurasa susah ataupun udeb nyan teurasa seunang, maka udeb nyan adalah sebagai modal nyang neujok lé Allah keu geutanyoe, nyang deungon modal teuseubutlah carông-carônglah geutanyoe bak tapakèk, agar supaya ngon tapakèk nyan geutanyoe dapat meuraih udeb nyang teunang di alam akhirat.